Ito. Ito. Kalookan? Ito Caloocan. Ha? Talo! Ito Caloocan. Oo nga. Saan na ba nakapunta? Kanan ka dyan. Kanan. To. Ulit, kanan. Tanan. Kanan. Tanan. Kanan. Tanan. Tanan. Kanan. Tanan nga. Ito. Tapos. Diretso. Tanan, Tito. Kanan. Tito. Kanan. Diretso. Tapos. Ito na yan. Okay, di ba? Put. Pangapat. Put. Diba? Ano, ganyan? 1, 2, 3. Pangapat. Kaliwa. Ito patato doon. Ha? Galit ka ba? Ito patato doon. Ako, punta doon. Ito balatan. Doon. What? Kanan, kaliwa. Diba? Kaliwa. Kanan, diba? Kakanan ulit. Puti. Gusto na puti. Ha? At dalabu. At pumunta dito. Patiwa. Kanan. Kanan. Ito na yan. Kanan. Tas kaliwa. Ito na yan. Ito. Kanan. Selamat kaya. Selamat Putong ina. Tingnan, video. Gago.